Perú suyupi mana qullqiyuq kaysi, 2024 watapi, huk yupayta pisirqun, 3.2 por cientoman miray haypasqanwan. Ichaqa 4 por cientoman tasa seqachiyninsi mana llapanchik huk kasqanchikta pisichinman. Kamachiqmi Cusco suyupi 17niyuq huchuy hampina wasikunata ruranqa, kaywanmi yanapanapi kaqkunata yanapananqa. 231 sulis qullqimanmi rurayninpa chanin chayan. Kaywanmi llapa sallqapi llaqtakunata, hawaq riqkunata yanapanqataq. 2024 watapim Perú suyupa café rantikuynin 30 por cientoman chayarqun, chaynapim 1101 dólar qullqiman chanin chayarquntaq. Perú suyupi café ñawpapim kachkan. Kay suyullapi sapa runa huk chiku 5 kilo rantinantam maskanqaku. Karpi munaywan rurayqa warmi qhari warmakunatawan llawiykunatama sikuya ruraykunawan, artikunawan, pukllaykunawan ima llapa wiñayninpi allin kananpaq yanapan. Kusisqa kaynintawan, hukkunapiwan kayninta, chaynallataq kikillanpa rurayniyuq kanantapas, hukkunapiwan rurayqa, yanapan. 150 hectárea allpakunam panel solarniyuq kanqaku, chaymi Iquitos suyuman akchikta qunman. Kamachikuqmi Iquira Solar ruraywan sistema fotovoltaicos ninqantakama yunkapi kaqkunapaq paqarichinqa. Yachay qatipaqkunam chupa cigarro, supi qechwa tarikuqpi, huk musuq suytu wasita tarirqunku. Pirqankunawan ruminkunam allin kasqanta qawarichin. Kay tariyqa Caral civilizacionmantawan wasi rurayninkupa siqinkunamanta yachaytam mikirarichin. San Martín suyu utqallay hawanapi tarikun, 1966 wanuanpa unquyninwan, enero killapi tarikusqankupi. Kamachikuqkunam chay unquy mana hapinanpaq ruraykunata rurachkanku. Chaynapim mana mirananpaq fumigachkanku. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.